terminales serenos y bodega. Vamos a escuchar. Está presente con nosotros. Los indestructibles del rock en México. Ellos están ofreciendo los acompañan. Lindo para ellos. Aún pasando. Escucha así. A la parte de presentar los amor. Y hoy se acompaña. Esta se llama y se titula Rock and Roll. Y no siempre se la mezcla. No lo vamos a empezar algo. Oye, amigo. La música la suena así.
premio para mi compañito de Flores, San Nicolás de San Pedro. La vamos a acompañar. Los indestructibles del rock en México. Escucha, amigo. No sabes si es con nosotros. Y no tenemos que hacer una pregunta para que se votara. Hicieron posible hacer una más que esa noche inmensa. Querían que se ponga aquí con el público. Aquí por personal los hermanos de Mateo Sordo. El presidente de la chica Sansar y todo lo cometido de los chamacos vamos. Dice porque somos como el país de conocidos por todo el país. Díganos que hicimos el personal de los pies. El viene principalmente de 16 aniversario. Sonido Vargas. Después de San Nicolás de los Ranchos, el personal de San Juan de Gel. Además del personal Roque. Y siempre dice, siempre locos. Tienes tu palo, pero así siempre empezamos. Pasamos a pasar el tema. El padre es increíble. Especialmente para mi compadre de la familia. Ese que mi compadre de Félix. Además del personal de salud. Llegamos a Tijuana. Ahora mi compadre el Floppy y todos los bandos super saludos a San Miguel, San Vicente. Especialmente para los amigos de todos los familia. Ahora mi compañero el Carula. ¡Oye! Los indestructibles del rock en México. Es indestructible. ¡Oh! Estamos chicos de nuevo, Excelentes para la banda del festival que se hace lo posible se dan otra que habrá peligroso como siempre con el gusto y el placer de siempre. Esta noche fantástica de día, martes, viajando y realizando para la banda de la Ciudad de México, como es mi compadre, para la banda de la familia Milares, Sonido Simonelli. Y por control de Soto del Águila, la banda de San Vicente, como siempre hacemos de presencia, con el gusto que le gusta de hacer esta ¿cómo y cuándo? La neta no lo sé. Pero yo regresaré.
En la ciudad de centro de la zona de Barquigana. En el corazón de Ciudad de Sal. Soy imposible. A mi tiempo que te macho para mi compadre Moreno. El verde de lleno para el Pizarrín. El cabeza y se puerto. El cuerpo para el como Pizos. El presidente para el Chaquilín. Y mi compadre de Selva. A todos los compadres de los ciboneros. ¡Vamos, disculpa! Es la presencia de satisfacción de Chicoloma para ti. ¡Ahí le va! Vamos poco a poco. Con el gusto que tenemos en la sesión siempre. Con los hijos nomás de la persona por valor. Y como si nos acompaña. Nos van a ver. Y nos sirve si lo cambio de la sandera. La banda de Chima le está presente. Y la música de los maestros de la Inglaterra. A toda la gente de Santiago está dispuesta con las atenciones de Sala Sur por la tarde. A mi compañero Carlos, a la compañera Flores y sonidos super celosos. Grandes amigos canales de Sonidos Ryan. Coca-Cola. Suena el amigo. La música se disfruta. A la banda de los lobos, los campos de Santiago Sánchez. Los indestructibles del rock en México. Sí, ¿por qué no? Que tiene 5 sentidos. San Vicente Chicoloma le está presente. Vamos a ver los segundos a la banda original de los turcos. Organización y con la banda que nos acompaña.
los tiempos del Salón del Búnker, ahí donde pasaba sus sábados de pasatiempo. A la banda que nos acompaña, esta nos está dedicando con la producción de Rocky. Con ustedes, adelante sonido, Simone.